Percaya nggak? Lumpur seperti ini bisa jadi emas batangan. Berikut ini 4 langkahnya. Langkah pertama, material dimasukkan ke trommel screen untuk disaring. Kemudian dialirkan ke sluice box berkarpet khusus, tempat butiran emas mulai terjebak. Langkah ketiga, konsentrat diproses di shaking table. Di sini, emas halus dipisahkan dengan lebih detail hingga jadi konsentrat murni. Dan inilah langkah terakhir, konsentrat dilebur di gold furnace dengan suhu tinggi, menghasilkan emas cair yang dituangkan ke cetakan. Dari lumpur jadi emas batangan murni, semua bisa dilakukan dengan satu set mesin emas aluvial ini. Jika minat bisa konsultasi proses emas satu set perusahaan kita.